Dos pregunta chikito, minister, toch den cuadro di Lider AIS tambe partner di coalicion. Nos tuma nota, minister, tambe imagina desaroyo nan pa trata e signing bonus di Elmar, Triple A, y awor tambe Setar ayera, minister Ursa Arends, Geoffrey Wever anuncia aki. Kico ta bira maneho ora pa trata e tipo di situacion aki? Mi ta kere esaki ta algo cu nos mester discuti internamente. Mi a tuma nota di e declaracion y loke a bin ta tuma lugar. Mi ta kere ya, te yega un momento cu bo tin cu pone tambe den perspectiva loke ta beneficioso pa e comunidad y mi ta wak cu tin compania cu ta generando entrada cu kisas nan tin e disponibilidad pa duna nan trahador cu a sacrifica tambe un bonus, pero esey ta keda na parti di gerencia. Pero ami como minister, mi a bisa aki na varios ocasion, ami no ta bay mete mi mes den e compania nan estatal. Mi ta kere p'esey nos tin raad van toezicht, raad van commissaris y tambe gerencia, y nan mester tuma decision cu nan ta kere ta na beneficio di nan trahador y na beneficio di Land Aruba. Y esey mi ta kere ta e decision cu ta wordo tuma, pero mi ta mira si cu kisas esaki nan ta crea un tiki incertidumbre den e aparato publico, mirando cu no ta tur hende por haya e beneficio nan aki nan, pero nos lo atende cu esaki nan di un forma interno y un bes nos atende cu esaki nan, mi ta kere lo ta trece claridad. Nos sa cu esaki tambe ta e tema cu ta bibando ta e 2.6 y nos sa e situacion financiero, manera mi a bisa anteriormente, kisas Serlimar ta den surseance van betaling, pero Land Aruba tambe, pasobra nos situacion financiero no ta di gaba y ta eynan ta unda nos ta trahando. Nos a purba di vanuit e ministerio di Tino pa zorg pa elimina y structura mas hopi cu posibel pa tin e gasto nan bo, bo bou di control y bon maneha pa asina cu nos por sali pa dilanti. Y esey ta loke nos ta haciendo pa ta un ehempel pa e comunidad tambe, pa mustra cu ora di crisis ta bon pa consolida, traha efectivamente, pa asina cu nan bo por bira fuerte financieramente, rendabel, pa por sigui pa dilanti. Y mi ta kere esey ta loke nos tambe logra un bes nos presenta e plan di gobernacion, esey tambe ta loke ta keda ilustra den e plan.